La pitié. Le glaive avait fermé les dents, chaste et ça. Sur le globe désert pesait un ciel d'airain, et nos premiers parents marchaient à l'aventure, errant comme brebis en quête de pâture, à travers les sommets, les plaines, les vallons, sans trêve, sans sommeil, sans abri, sans jalons, perdus dans l'infini des mornes solitudes. Côte à côte, ils allaient, rompus de lassitude, du tison des remords incessamment brûlés, muets, craintifs, tremblants, furtifs, échevelés. Sous le firmament lourd, tout leur était hostile. La pierre déchirait leurs pieds nus, le reptile, l'insecte, le buisson, y piquait de leur dard. Dans les antres lions, tigres et léopards, qui, la veille, autour d'eux se jouaient sous l'ombrage, du lointain leur jetait d'horribles cris de rage. Oh, l'indicible horreur du premier châtiment. Par moments, sur les deux bannis, plus âprement, s'acharnait la nature inclémente et jalouse. Un jour, Adam s'était éloigné de l'épouse, morte plus qu'à demi de fatigue et de faim, pour chercher quelques fruits le long d'un lac prochain, au pied d'un mont. Hélas, la terre était stérile. Vainement notre aïeul, anxieux et fébrile, avait interrogé les rameaux, le gazon, et sondé du regard l'insondable horizon. Il n'avait rien trouvé sous les grands cieux livides. Et comme il revenait vers Ève, les mains vides, dans la sinistre paix tombante avec le soir, le désirité fut pris d'un tel désespoir qu'il s'arrêta soudain pour finir son supplice, plongeant un œil farouche au fond d'un précipice, désirant mourir seul, ne voulant plus revoir la femme qui, gisant au creux d'un ravin noir, épiait de la mort l'épouvantable approche. L'homme s'était assis sur un quartier de roche, éboulé sous ses yeux de la cime du mont, et songeait, par instant, à s'y briser le front, lorsque, dans sa stupeur et sa douleur poignante, il sentit, sans rien voir, à sa main frissonnante, que sur son genou maigre il venait de poser quelque chose de frais et doux comme un baiser. La pitié, qui devait naître de la souffrance, l'avait de loin suivi dans le désert immense. Et, le voyant assis, seul, hagard, aux abois, dans l'ombre un chien était venu lécher ses doigts.